I siema widzowie, dzisiaj będziemy grać sobie w tyle minuty, grać minuty. Bo serio, co tu są takie rzeczy na tym publiku, co to jest chore. Dołączają. No patrz, no patrz co to. Co on ma? Lawa. Mogłem się nie rozglądać, to bym miał to w rękach już. No dobra. W ogóle jak chcecie tak też szybko wychodzić, to klikacie escape i enter.